Tommy Vercetti? Shit. Didn't think they'd ever let him out. He kept his head down. Helps people forget. People will remember soon enough. When they see him walking down the streets of their neighborhoods, it will be bad for business. Well, what are we gonna do, Sonny? We treat him like an old friend and keep him busy out of town, okay? We've been talking about expanding down south, right? Vice City is 24-karat gold these days. The Colombians, the Mexicans, hell, even those Cuban refugees are cutting themselves a piece of some nice action. But it's all drugs, Sonny. None of the families will touch that shit. Times are changing. The families can't keep their backs turned while our enemies reap the rewards. So, we send someone down to do the dirty work for us and cut ourselves a nice, quiet slice, okay? Who's our contact down there? Ken Rosenberg, schmuck of a lawyer. How's he gonna hold Vercetti's leash? We don't need him to. We just set him loose in Vice City. We give him a little cash to get started, okay? Give it a few months. Then we go down. Pay him a little visit, right? See how he's doing. Hey, hey, guys, it's Ken Rosenberg here. Hey, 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 great, hey. Well, I'm gonna drive you guys to the meet, okay? Now, I've talked to the suppliers, and they are very keen to start a business relationship. So, if all goes well, we should be doing very nicely for ourselves, which is, you know, good. Okay, so they're brothers, okay? One operates the business, and the other one does the flying. Okay, that's them in the chopper. All right, here's the deal. They want a straight exchange on open ground. All right? Okay, stay tight. Let's go. Got it? 100% pure grade A Colombian, my friend. Let me see it. The greens? 10s and 20s. Used. I think we have a deal, my friend. Oh, shit! Come on, get out of here! Drive! I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face. Go get some sleep. What are you gonna do? I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out. Herzlich willkommen bei einem kleinen Angespielt, wieder mal eine Stunde. Ob wir dieses wieder eine Stunde machen, weiß ich noch nicht. Wie du gesehen hast, ich hab jetzt an ein paar Stellen ziemlich viel geschnitten. Ah, Kruzifix, Alter, was is denn mit der... Ah, Kruzifix, was is denn da los, hey? Greul mer net am Arsch, Alter. Scheißspiel. Ich hab da jetzt an ein paar Stellen geschnitten, weil selbst in die heutige Zeit so ein Spiel übertragen, es ist dir nicht mehr möglich, Einstellungen zu erledigen. Es ist mittlerweile zum Kotzen mit dieser Videospielindustrie. Ja, wie kommen wir da jetzt wieder raus? Gehen wir da am Zuz. This girl's a real tiger, man. Medallion. I just had pastelitos. No money, no funny bunny, honey. Bitte was? No money, no funny, honey, bunny, honey, was? Na, Kruzifix nochmal. Gut. Ob wir das jetzt 1 Stunde machen, weiß ich noch nicht. Jeder kennt es, GTA Vice City. Diesmal auf der PS4 als Transport, wie sagt man? 3000 für die Washington Street. Aha. Ja, die Portierung ist, ja, von der PlayStation 2 auf die PS4, die Steuerung ist gewohnheitsbedürftig. So viel zu dem Thema. Ah, okay. Jetzt muss ich nur schauen a bissi. You know you want it. This is the way it's gotta be. I know you knew not to mess with me. Wir benötigen ein Auto. Brumm, tata, brumm, tat. Don't make me hurt you. Ah, die X-Taste drücken, um zu beschleunigen. Aber warte mal. Ah, okay, so funktioniert das. Wow, also die Steuerung ist zum Speiben. Da war sie auf der PS2 damals schöner. Gusch. Du Hansch. Oh, da ist die Polizei. Warte mal, was ist denn da unten? Schau mal. Was war denn da? Aha. Ein nichtssagendes Polizeisymbol. Toll. Gut, wir werden jetzt mal zu unserem Missionsziel da marschieren. Und dann werden wir weiterschauen. Halte in der rosa Markierung. Und Entschuldigung, ich hab jetzt einfach einmal spontan auf Aufnahme gedruckt, gell? Geh durch die Eingangstür, um das Ocean View Hotel zu betreten. Außerhalb einer Mission kannst du dein Spiel speichern, bla bla, stell dich in die rosa Markierung, um weiterzumachen, bla bla. Ah, speichern. Ja. Okay. Ein alter Freund. Hello, Sonny. Tommy! Tommy, it's been too long. I know, I know. You're just overwhelmed with emotion. 15 years. Seems like only yesterday. I guess that's a perspective thing. Hey, doing time for the family is no piece of cake, but the family looks after its own, okay? So how'd the deal go down? You sitting on some white gold? Look, Sonny, we were set up. The deal was an ambush. Harry and Leo are dead. You better be kidding me, Tommy! Tell me you still got the money. No, Sonny. I don't have the money. That was my money, Tommy! My money! You better not be screwing me, Tommy, because you know I'm not a man to be screwed with. Wait, Sonny. You have my personal assurance that I'm gonna get you your money back, and the drugs, and I'm gonna mail you the dicks of those responsible. Hey, I already know that. You're not a fool, Tommy, but I warn you, neither am I. If it was anybody else, you'd be dead already. But because it's you, because we got history, I'm gonna let you handle this. Look, Sonny, you got my word. I'll be in touch. Um das Büro des Anwalts zu finden, folge L auf dem Radar. Spiel. Ah. Drücke Select, um den Blickwinkel zu ändern. Was? Ist das da? spitting in your mouth. Aha. Sie springt mir in mein Maul. Okay. Also die Steuerung is sehr gewöhnungsbedürftig, dir sag ich's. Muss ich nur schauen. I got some advice. Lose the shoes. Okay. Buzz off. So. Try exercise. It's better for you. Just you and me, big boy. Au! You're all mine. Klar. Und die Polizei ist wieder da. Also an die Steuerung muss ich mich wirklich erst gewöhnen bei dem Spiel. So. Okay. Kay Rosenberg. Na gut, dann schauen wir mal rein. Was die alle wollen von mir. Die Party. Oder werden wir gleich mal die Party sprengen? Go get some sleep, he says. I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking coffee. This is a disaster. We are so screwed, man. These guerrillas, listen to me, are gonna come down here and rip my head off. It's ridiculous. I did not go to law school for this. Okay, now what the hell are we gonna do? Shut up, sit down, relax. I'll tell you what we're gonna do. You're gonna find out who took our cocaine, and then we're gonna kill them. That's a good idea. That's a great idea. Let me think, let me think, let me think. Oh, there's this retired colonel, Colonel Juan Garcia Cortez. He's the one that helped me set up this deal well away from Vice City's established thugs, okay? Now listen, he's holding his party out in the bay on his expensive yacht, and all of Vice City's big players are gonna be there, okay? I have an invite. Of course I have an invite. But there's no way that I'm going out there, sticking my head out the door. No way, not gonna happen. I told you, shut up. I'll go myself. Oh, whoa, whoa, whoa. Hey, I like 1978 too, but, you know, this isn't gonna be a beer and strippers do. I mean, no offense, but I think that you might turn heads on the runway for the wrong reasons. What's wrong with the way I'm dressed? Okay, look, here. Stop by Raphael's. Tell him I sent you. He'll make you look respectable. Okay, go, come on. Who does that guy think he is? Now I gotta dress like a chump as well as hang out with them? I like this shirt. Aha. Mach hinne. Besorg dir neue Sachen bei Raphaels. Wo ist denn das? Oh, das wird ein Stück weiter weg sein, nemm ich jetzt einmal an. Was ist denn da überhaupt? Da können wir eh laufen. Ja. Ah, da ist wieder ein Parkhaus. Da haben wir sicher ein schnelles Auto. Sofern ich mich entsinne. Weil das ist schon Jahre her, wo ich das gespielt hab. Das hab ich wirklich noch auf der PS2 gespielt. Mit mir ist nix, Baby. Nö, hier ist kein schnelles Auto für mich. Schade. Was ist denn da? Oh. Der Mann ist außer Atem. Warte mal. Wo können wir denn da runtergehen? Da. Nö. Können wir nicht. Unsichtbare Wände. Na toll. Oh! Ja. Mir würd das eher befriedigen, wenn du die Waffen wegsteckst. Ducken. Jetzt da. Ah, okay. Ja, sehr geil. Eine Pumpgun, ja schön. Oder doppelläufige oder sonst irgendwas, was weiß ich. Uah. Wo is unser Laden, wo ma hin müssen? Da irgendwo in die Richtung. Was is da hinten? Ja, ich hätt gesagt, wir nehmen uns das Auto da, das schöne. Wart einmal, können wir uns da... Ah, da können wir uns eh umschauen. Sehr schön. Wurscht. Hinein in diese schöne Büchse. Das Schöne an diesen Spielen, sie waren fertig. Gut, dann kleiden wir einmal ein. Holy, holy moly. Nice bike. Begib dich zur Yacht des Colonels. Wart einmal, wo is denn? Das Bike is wirklich nice. No, my bike! Uah. Du Dodel, du. Ah, da hätt man Waffenladen. Aber wir brauchen jetzt erst einmal Kohle. Was is denn da unten eigentlich? Ah, da is die Mission schon. Okay. Ei, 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 ei. Was finden wir? Vielleicht finden wir da irgendwas. Schau! So. Aber sobald sie uns das erste Mal verhaften, sind die Waffen eh weg. Oh. Ein Herz. Ein Herz für den Schmerz. Hallo, Oma. So. I swear, you young people. Ja, ja, du mir a. I gotta pee. Was, sie muss pissen? Na, Mahlzeit. So. Mei, ich hätt Bock, dass ich da zum Blödsinn mach. Da wär... Where are you going, man? Watch out. Ah, da war wieder so a geile, so Schanzen. Da, schau her, für so an Stunt, was du halt immer früher machen hast können, ich weiß net. Ich hab schon lang kein GTA mehr gespielt. Wart einmal, jetzt interessiert mich was. Speichern können wir ja da net, gell? Nö. Mei, das war jetzt so schön, ich wollt noch a bissel Blödsinn machen. Egal. Ich will eigentlich jetzt nur a bissel das anspielen und mehr will ich momentan gar net. Oh. Is da nur dieses Untergeschoss da? Ja. Schaut fast danach aus. Was is da? Hä? Verstecktes Päckchen, 1 von 100. Na schön. Gut. Dann schauen wir mal, was der Colonel für uns hat. Buenas noches. I understand you are here on the behalf of Mr. Rosenberg. I hope any recent problems have not affected his health or mental well-being, Mr. Vercetti. He's just got a touch of agoraphobia. Excellent, excellent. And you? I just want my merchandise. Ah, it's an unfortunate set of circumstances for all involved. Of course, I have initiated my own lines of inquiry, but such a delicate matter will take time. Perhaps we'll talk later. Meanwhile, let me introduce you to my daughter. Mercedes! Cara mia, could you look after our guest while I attend to my necessary obligations? Of course, Daddy. Please, excuse me. Mercedes? You try living with him. Anyway, let me point out some of our more distinguished guests. That's our Congressman Alex Shrub with rising silicone star, Candy Sachs. And have you met my lovely wife, Laura? No? Well, unfortunately, she's in Alabama. This is Candy. And over there, we have the Vice City Mamba's star titan, BJ. Always the charmer. I blocked down on him, and then I put him in a wheelchair. That is good. Well, now, I'm looking at some prime. And that poolside amphibian is Jez Torrent, lead singer with Love Fist. Yeah, can I tell yous? Do you know how they play ping pong in Thailand? Let me tell you. It does not involve a paddle, if you know what I mean. Impotent. And the chatty trio, that sleeping sweat gland is Papa's right-hand gimp, Gonzalez. And the other two are Pastor Richards and pseudo-intellectual film director Steve Scott. All in the throes of passion with the nympho invaders when the giant shark comes in and just bites their dicks off. Now, you never saw anything like that before. Colonel, your party's as ever a triumph. I can only apologize. Oh, de nada, amigo. How do we find you? Our business is very trying. Barbarians at the gate. A time for rewarding one's friends and liquidating one's enemies, amigo. Who's the loudmouth? Ricardo Diaz. He's Mr. Coke. Mercedes! Oh, I was just taking my friend back into town. Another time, Ricardo. Ricardo, let's go. Let's get out of here. Actually, take me to the pole position. Drinks. Bring die Tochter des Colonels zum Pole Position Club. Na bitte. Das wer'n ma wohl hiekriegen. So, steig ei, Junggemüse. Will you be working for my father? Maybe. Do you mind me resting my hand in your lap? Maybe. It's so difficult having a rich and powerful father. Vamos. Dann wollen wir uns einmal an die Straßenverkehrsordnung halten. Eben nicht. Warte mal. Müssen ma da obi? Ja. See you around, handsome. I'm sure you will. Mission erfüllt. 100. Na schön. Gut. Straßenkleidung in Verstecken angeliefert. Sehr schön. Abendgarderobe bei Raphael. Okay, das is aa erhältlich. Sehr schön. Haha. Das habts jetzt davon. Ja, was kennt man machen? Wahrscheinlich für e Mission, für e neie, müsst ma zum Luigi fahren, oder wie der heißt. Ja. Washington Beach. Wisst was? Als Abschluss dieses Angespielts werden wir. Wart einmal, wo is denn das gegangen? Wenn ihr vielleicht, wer Interesse hat, ich weiß es net, wer vielleicht Interesse hat an einem Let's Play von den Schas da, braucht's mir nur in die Kommentare schreiben. Mein Interesse wär vorhanden. Das Problem is halt nur Zeit. Ja. Weil ich jetzt schon mit meine fünf, sechs Spiele, die ich hab, relativ große Langzeitprojekte vor mir. Es is halt immer so a bissel a Schaß, gell? Wart mal. Gibt's da a zweites? Gibt's da irgendwo a Karte? Da. Kann ma da irgendwie hineinzoomen? Ich bin da. Ja, das freut mich. Ja, und wieder zurück. 27 Dollar. Naja, das is net viel. Da gibt's noch a zweites Lagerhaus, wenn ich mich net recht entsinne. Oder zweite Garage, wo is denn die? Ah. Nee, funktioniert aa net so, wie ich mir das vorgestellt hab. Dü, dü, dü. Ja, was machen wir jetzt da zum Abschluss von dem ganzen Scheiß? Ich weiß es nicht. Boah, jucken tat's mir jetzt schon wieder mal, so a richtig gutes, funktionierendes, altes Spiel zu spielen. Heutzutage nicht mehr selbstverständlich ist, gell? Was ist da hinten? Da war nix, gell? Na. Nur ein freudiges Herz. Idiota, idiota, ja, ja. Du mir aa. Jetzt schauen wir uns da mal a bissel um. Uah. Was is denn da? Washington Beach, okay. Ah, da geht's dann um in die andere Hälfte der Karte. Die haben wir ja noch nicht freigespielt. Aber ja, es war halt wieder mal a schöner Ausflug in a GTA-Spiel. Ja, da waren wir ja schon. Langweilig. Gut, wir werden's jetzt da dabei belassen. Wir werden's jetzt da dabei belassen. Du hast jetzt a bissel was gesehen davon. Viel net. Und wer weiß, was wir beim nächsten Mal machen. Oder was ich mir beim nächsten Mal anschauen werd, weiß ich noch net. Das steht noch in den Sternen, beziehungsweise wir werden dann von der PlayStation zur Xbox wechseln. Hoppala. Da haut er sich ja glatt die Schnauzen, oder, Alter? Und bis dahin Platsch. Wart einmal. Irgendwo weiß ich, dass du einen Stunt machen kannst. An das kann ich mich noch erinnern, aber wo war der? Ah. Aber ich glaub, Da werren mer a anderes Bike brauchen. Oh! Was is denn da alles heroben? Ah, da werren mer a bissel a schnelleres Bike brauchen, oder? Funktioniert das aa noch, was mer jetzt gehabt haben, aa? Normalerweise sollte ja das da genügen, oder? Das ist ein Moped, du Trampel. Was steht denn da oben? Ja, alles da, was mer brauchen, schau. Oh Gott. Du hast 120 Sekunden, um 24 Checkpoints abzufahren. Die Reihenfolge ist beliebig. Ach du Scheiße. Egal. Das machen mer so lang, wie's geht, und dann sage ich auf Wiederschauen. Get some glasses. Naja. Wurscht, wir machen was anderes. Ja. Das is mir jetzt wurscht. Ich will euch zum Abschluss noch was zeigen. Ah, da hätt mer noch was. Und wart einmal, da hinten is noch was. Ah. Ja, ein bissel Gas geben. Dann werden wir da drüber springen. Und ich verabschiede mich schon mal von euch. Danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal, wenn du Lust und Laune hast. Und dann kann ich euch jetzt nur mehr sagen, bis zum nächsten Mal dann. Baba!